مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: فوق كل ذي علم عليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفع دانه‌ی سبل ختم الرسل، مولای کل، جسن غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے جو ہیں اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki inn finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi pandan majlis Rabius Sani. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh, Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann dwa. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal pou tou seki nou finn gagn lokazion aprann, li donn nou tawfik pou met li an pratik. Kouma nou lir apropo Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, Allah subhanahu wa ta'ala so gran wali, so gran soufi, gran faqih, e alhamdulillah, nou finn gagn enn gran faqih dan ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki apel Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Letan nou etidie lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, si nou pou etidie so bann konsey ki li finn donn mousalman, si nou pran sa an konsiderasion, nou pou trouve ki boukou nou bann problem, seki nou pe fer fas, boukou bann problem nou kapav gagn so solision, boukou bann problem ki nou pe fer fas, alhamdulillah, par bann mesaz saz, par bann nasihat ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn donn nou, nou pou kapav sorti dan sa bann problem la. Boukou nou bann problem, nou kapav solv, nou kapav konbat avek boukou nou bann problem. Pou benefisie avek sa personalite la, ena sertenn bann kondision ki nou bizin aksepte, nou bizin respekte sertenn bann kondision. Si nou finn respekte sa bann kondision ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh finn donn nou, nou pou trouve ki boukou nou bann problem, so solision nou pou gagne. Boukou bann problem, seki nou pe fer fas, so bann solision nou pou gagne, e nou pou viv enn bon lavi, parski nou pe fer amal lor enn gran soufi, enn gran faqih, enn gran alim din, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh. Letan nou etidie lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, nou pou trouv enn personalite, Sayyidina Saleh Abu Jangi Dos radiyallahu ta'ala anh. Vedir, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh so papa. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh so papa, Hazrat Saleh Abu Jangi Dos radiyallahu ta'ala anh. Hazrat Saleh Jangi Dos radiyallahu ta'ala anh, letan nou pou etidie so lavi, dan so tre zenn az, li ti ariv dan enn nivo, dan so tre zenn az, li ti ariv dan enn maqam, li ti ariv dan enn estaz, kot li pa enn ti estaz, li enn gran maqam, li enn gran estaz. Kot li finn konbat avek so prop nefs, li finn fer diferans ant halal e haram. Azordi, pa vedir halal vedir zis laviann bef ki halal e laviann pork ki haram, non. Tou bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn aksepte, nou pou konsider li kom halal. E tou bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn aksepte, nou pou konsider li kom haram. Letan nou ouver bann liv de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anh, nou pou trouv sa personalite la, Hazrat Saleh Abu Jangi Dos radiyallahu ta'ala anh, Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anh so papa. E letan nou lir apropo li, nou pou trouv so taqwa, nou pou trouv so parezgari, nou pou trouv so zefor ki li finn fer, e letan gagn enn papa koumsa, letan gagn enn mama kouma Fatima Ummul Khair radiyallahu ta'ala anha, nou pou trouve ki awlad si vinn mubarak, awlad si gagn enn kalite awlad ki farmanbardar pou Allah subhanahu wa ta'ala, letan mama e letan papa muttaqi, parezgar, letan mama, letan papa amenn enn kalite lavi kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, ou pou trouve ki sa zanfan la si, demin letan sa zanfan la si pe pran nesans, sa zanfan la si, li pou grandi avek enn kalite taqwa, li pou grandi avek enn kalite parezgari ki nou pou trouv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Alor, letan nou etidie lavi Hazrat Saleh Abu Jangi Dost radiyallahu ta'ala anhu, li finn donn nou boukou bann leson apropo halal, haram, akoz enn pom ki kantite bann ane li finn travay dan so boper, so khidmat. Letan nou kontigne mem, nou pou trouv enn parti dan lavi Huzur Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, ena rivayat dir 7 an, e ena rivayat dir 18 an. E plizier bann oulama karam finn mansionn sa dan sa fason la. Li dir li ti pe marse, enn fwa, enn zour, li ti pe marse, li finn tann enn lavwa pe dir li, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou pa'nn finn anvway twa lor later zis pou mars marse oubien pou perdi to bann letan. O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou finn anvway twa avek enn mision." Ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, avek boukou refleksion, avek boukou imazinasion, finalman, li finn tom dan enn konklizion ki sa mision, ki sa lavwa la ti dir li, se pou fer khidmat din, pou propaz din al-Islam, pou fer khidmat din al-Islam. Pou li kapav akonplir sa mision korekteman, li pou bizin al aprann ledikasion din al-Islam. Li finn demann so mama, li dir, "O mama, mo anvi fer khidmat din, mo anvi al aprann ledikasion din e mo anvi propaz ledikasion din." Dan sa laz ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li finn demann so mama, dan sa lepok la, so papa, dan bien zenn az, so papa ti fini fer wafat. Parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti peti, so papa ti kit dunya, ti fer wafat. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li osi parey, li ti ankor peti ki so papa ti fini fer wafat, e li finn res avek so mama, so mama ki finn fer tarbiyat Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so lanfans mem, so papa ti kit dunya, ti fer wafat, e Hazrat Amina radiyallahu ta'ala anha ki fer khidmat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, sa nou gagn enn gran leson ki mousalman, madam mousalman ena enn gran responsabilite vizavi zot zanfan. Madam mousalman ena enn gran responsabilite vizavi zot zanfan pou fer hifazat sa zanfan la, pou fer tarbiyat sa zanfan la, parey kouma Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li finn demann so mama, li dir, "O mo mama, mo anvi fer talab ilm, mo anvi aprann ledikasion din al-Islam, mo anvi fer khidmat din al-Islam." So mama pa pou kapav, enn gran waliya koumsa, li pa pou kapav refiz so zanfan pou al anpes al aprann din al-Islam. Me selman, li dir, "O mo garson, si to anvi al aprann din al-Islam, ale. Me selman, panse bien ki dan sa semin ki to pe pran la, sa semin ki to pe al pran la, sa larout ki to pe al pran la, li pa enn larout ki fasil, li pa enn larout ki to pou gagn tou bann kalite fasilite ladan, li enn kalite larout, li enn kalite semin ki, li enn kalite semin ki li pou ranpli avek bann difikilte. Alor, fer sabar, persevere dan sa semin la, lerla mem ki to pou al gagn vre ilm, lerla mem ki to pou al gagn vre ledikasion. E so mama finn koumans prepar so bann zafer. Letan li fini prepar so bann zafer, li dir, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, mo redir twa, sa semin ki to finn pran la, sa larout ki to pe pran pou al aprann ledikasion din al-Islam, li pa enn larout fasil. To pou gagn boukou bann obstak dan sa larout la. Dan sa semin la, to pou gagn boukou bann obstak. Mem dan sa larout la, pou gagn boukou bann difikilte, me selman pou fer sabar, persevere, to pou gagn ilm, to pou gagn vre ledikasion, to pou gagn vre ilm." Me konsey ki mama Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn donn li, li dir, "O mo garson, mo kone dan sa semin ki to pe pran la, li pa enn larout seki fasil, me selman kom konsey, kom nasihat, mo pe dir twa, ki ninport ki arive dan to lavi, ninport ki kalite gran difikilte arive dan to lavi, ki o Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, o mo beta, o mo garson, zame to pa koz manti." Inshallah, azordi, nou pou pran zis sa paragraf la mem, nou pou aprann apropo Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. Alor, sa nou gagn enn lide ki letan ou aprann din al-Islam, li pa enn kiksoz seki fasil, ni letan ou pe rod al aprann din al-Islam, li pa enn semin seki fasil, ou pou gagn boukou obstak dan sa semin la. E ou pou gagn boukou obstak, e ou pou gagn boukou bann kiksoz ki ou pa ti expect ki ou pou gagne, sa si ou pou gagne. E pou ariv enn moman, pou ariv enn sitiasion, letan sitan ou pou etidie ayat karima, sitan ou pou etidie hadis mubaraka, sitan ou pou etidie parol bann sahabi Rasoul, pou ariv enn moman kot seytan pou rod vinn zwe avek ou. Arive sa, kot seytan li rod vinn zwe avek ou. Li pou dir ou, be sa ayat la, eski li vremem ena sa? Eski sa parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, eski vremem sa? Eski bann sahaba zot pe dir, eski vremem sa finn ariv koumsa? Vedir seytan, li rod vinn zwe avek ou. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, letan finn prepar so bann kiksoz, so mama finn prepar so bann kiksoz pou al fer hasil ilm, pou al sers ledikasion din al-Islam, pou al aprann din al-Islam, so mama finn donn li konsey ki, o mo garson, zame ninport ki arive dan to lavi, zame to pa koz manti e fer sabar, persevere, to pou trouve ki to pou gagn vre ledikasion ilm, to pou gagn vre konesans, to pou gagn vre ilm. Alor ki nou konpran, pou fer hasil ilm, pou propaz ledikasion din al-Islam, ilm li inportan, ledikasion li inportan. Vedir, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ki pa vedir li pa kouma azordi, nou bann dimoun azordi, azordi nou finn download de paz dan internet, demin nou vinn enn gran maulana, oubien demin nou vinn enn gran molvi, oubien demin nou vinn enn gran alim, li pa ti koumsa. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pe donn mousalman enn leson ki, o mousalman, si to anvi fer khidmat din, to anvi propaz ledikasion din al-Islam, vedir avan fer hasil ilm, al sers ledikasion din al-Islam avan. E avan osi, ki Sheikh Abdul Qadir Jilani, ki ledikasion li finn al rode? Nou kone li finn aprann ilm shariat, li finn aprann ilm tasawuf. Tousala Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn aprann, me avan li finn aprann shariat, li finn aprann lalwa, ki kiksoz halal, ki kiksoz haram, ki kiksoz gagn drwa, ki kiksoz pa gagn drwa, ki kiksoz iman, ki kiksoz kufr, ki kiksoz halal, ki kiksoz bidat. Tou sa bann kiksoz la, lalwa shariat montre mouselman avan. E samem Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn aprann avan. E apre, li finn zwenn enn gran sheikh, Sheikh Hamad. Sa Sheikh Hamad la, li finn montre Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ilm tasawwuf. Enn ti moman, nou pou aprann kifer li finn aprann ilm tasawwuf. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn sorti so lakaz pou al fer hasil ilm, pou al sers ledikasion din al-Islam. Alor, pou propaz din al-Islam, nou finn kone ki bizin aprann din al-Islam avan. Pa vedir ki ou vini, ou debout, ou finn aprann enn ayat, ou debout, ou fer explikasion par ou latet, oubien par ou lanvi, sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn defann konpletman. Vedir avan ou bizin aprann sa ilm shariat la, ki kiksoz gagn drwa, ki kiksoz pa gagn drwa, ki kiksoz halal, ki kiksoz haram, ki kiksoz bid'at, ki kiksoz shirk, tou sa bann kiksoz la, ou bizin fer hasil, ou bizin aprann avan, epi ou pou kapav propaz sa din al-Islam la. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki, o mo bann sahaba, vwayaze al sers ledikasion din al-Islam. Mem Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, li dir ki avan ou vinn sef, avan ki ou vinn enn sef, avan ou vinn enn responsab, aprann din al-Islam avan, apre ou propaz din al-Islam. Koumsa mem, nou bann oulama kiram finn dir nou ki aprann din al-Islam avan, epi ou ansegn din al-Islam. Pa ou pa konn nanye, ou vini, ou pou zaze enn ta, ou pou dir tou bann kiksoz seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn defann, ou pou dir gagn drwa, e tou seki dir pa gagn drwa, ou pou dir gagn drwa, e tou seki dir gagn drwa, ou pou dir pa gagn drwa. Pou ariv sa kan? Kan ou pena ilm, kan ou pena ledikasion din al-Islam. Azordi zour, inn ariv enn sertenn lepok, kot sitan mouselman finn tom dan labases, dan sa nivo la, li pou dir ou ilm, ledikasion ki pou fer, iman ki bizin ena. Ilm ki pou fer, ledikasion ki pou fer, iman ki bizin ena. Me letan nou etidie Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou trouve ki Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid finn koz ledikasion avan, apre finn koz iman. Finn koz ilm avan, apre Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid finn koz lor iman. Vedir sa kiksoz ki apel ilm la, li inportan. Sa kiksoz ki apel ilm la, li inportan. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn lanfaz, dir, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Ki li faraz lor sak enn mouselman, garson, tifi, pou aprann ledikasion din al-Islam. Letan nou etidie, nou aprann, Hazrat Saleh Abu Jangidos radiyallahu ta'ala anhu, ki ti gagn so wafat, dan kan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ti peti, e Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ti ankor dan lanfans. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, linn koumans, linn sorti pou al aprann ledikasion din al-Islam. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, linn rant dan Baghdad, linn vinn zwenn boukou bann sheikh. Letan pe koz sheikh, pe koz muhaddis, pe koz faqih, pe koz mufassir, pe koz soufi kiram, pe koz bann gran gran oulama kiram, ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn gagn lokazion zwenn sa bann gran gran personalite la. Enn parmi so bann ostad, enn parmi so profeser, ki ti apel Ibn Aqil. Li finn ekrir bann liv ki enn volim 700 paz. Sitan bann la ti ena lakonesans, sitan zot finn aprann, zot finn gagn lakonesans. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn persevere, finn aprann, finn amenn enn kalite lavi, ki'nn sakrifie, finn persevere, finn fer sabar, e azordi nou trouve ki oummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn gagn enn gran faqih, finn gagn enn gran oulama, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Alor, letan nou etidie, lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, nou pou ariv dan enn konklizion ki so mama ti donn li enn konsey ki, "O mo garson, ninport ki difikilte ariv twa, zame to pa koz manti." Me azordi, inn ariv enn sitiasion ki mama la mem pe donn sa zanfan la enn kalite lexanp, e sa zanfan la, lexanp ki li pe gagne, ki toutlong so lavi, mem li zanfan, mem demin li finn marye, mem apre demin li vinn enn mama, li pou kontigne koz manti, parski sa manti la, li finn aprann avek sa mama la. Kouma? Par exanp, enn zanfan pa'nn vinn madrasa. Li kone so profeser pou kriy avek li. "Kifer to pa'nn vinn madrasa?" Mama la dir li pa gagn traka. Inn al res kot so nani, dan plas 2 zour, inn res enn semenn, linn finn vini. Letan linn vini, sa zanfan la ezite pou vinn madrasa, setadir kifer? Parski sa zanfan la, li kone profeser pou kriye, oustad pou kriye, oustani pou kriye, vedir ki sa zanfan la, li ena enn laper dan li. Mama la dir li ki pa gagn traka, mo pou amenn twa kot madrasa. Mo pou amenn twa kot madrasa. Letan inn vinn kot madrasa osi, li pou dir sa oustad la oubien sa oustani la, ki o Janab, pa kriye avek mo zanfan, parski li ti gagn enn tipe lagrip. Li ti gagn enn tipe lafiev, li pa'nn vinn madrasa. Be letan sa tipti la, linn finn tande, be mo pa ti panse ki mo pa ti gagn lagrip, mo pa ti gagn lafiev, mwa. Me si mama la pe donn sa kalite lexanp la, vedir manti gagn drwa koze. Me finalman, kouma ariv enn sertenn laz, ki sa zanfan la, sitan finn koz manti, koz manti, koz manti, ariv enn sitiasion ki mama la mem finn met sa zanfan la dan trou. Mem sa mama la, limem, li enn mama, limem ena enn gran responsabilite vizavi sa zanfan la. Mem li pe vinn kit so zanfan kot madrasa, oubien dan lekol, ou pou trouve ki mama la, linn pran enn orni, zis inn poz li lor so latet, seve deor koumsa. Letan sa tifi la finn aprann ki mo mama pe abiy koumsa, vedir gagn drwa. Li ankor tipti, ki li pou kone? Li dir gagn drwa. E zanfan la si pou amenn enn kalite lavi koumsa. Me rapel bien, Khwaja Nizamuddin Awliya, radiyallahu ta'ala anhu, enn fwa, dan so basti kot li ti pe reste, lapli pa ti pe tonbe. Zot tou finn fer dwa, dwa pa pe koboul. Khwaja Nizamuddin Awliya, radiyallahu ta'ala anhu, parfwa dan linz, enn difil abitie sorti. Bann difil, swa li anplis, oubien ou'nn finn ris li, enn difil. Khwaja Nizamuddin Awliya, radiyallahu ta'ala anhu, finn gagn enn bout difil pou so mama so linz. E so mama ti enn gran walia. Li'nn trap sa difil la dan so lame, li'nn lev so lame. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe demann twa dwa ki fer lapli tonbe par sadka sa bout difil la." E li dir sa bout difil la sot dan linz pou mo mama, e enn kalite madam ki zame enn dimoun etranz finn get sa madam la. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit fer lapli tonbe. Kifer? Parski li'nn demann dwa par sadka enn kalite madam ki zame enn dimoun, enn zom etranz finn get li. E li dir ki sa difil la li sot dan mo mama so linz, ki zame enn zom etranz finn get mo mama. Parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so tifi, Bibi Fatimata Zahra radiyallahu ta'ala anha. Li dir mem letan lev mo mayat, lev mo mayat pandan lanwit ki okenn zom etranz pa get mwa non, pa get mo kafann si. Get ki kalite taqwa, parezgari zot ete. Me azordi sa mem mousalman, mem ledikasion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann la, mem ledikasion finn donn nou. Me azordi get mousalman so halat, get mousalman so sitiasion. Vedir pe vinn kit zanfan pou aprann ledikasion din si, pe montre sa zanfan la koz manti, pe vinn dan enn fason kot Allah subhanahu wa ta'ala pe anvway malediksion, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe anvway lanat lor sa madam la. Be eski mousalman, eski to pena lespri, to pena ledikasion pou reflesi? Eski, o mousalman, to pa pe lir sa bann hadis, to pa pe lir sa bann ayat e karima kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir twa ki lanat lor twa, malediksion lor twa, eski to pa pe reflesi sa bann kiksoz la? Be alor, inn ariv dan enn, nou tom dan enn kalte bases, nou tom dan enn kalte piez, kot nou dir ilm ki pou fer, iman ki bizin solid. Me mem sa kiksoz ki apel iman la, pe vinn kit madrasa, latet ni, latet dekouver koumsa, samem zot iman. Iman inn ariv dan sa degre la, sa. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn persevere, li finn aprann, be mo dir ou, letan ou aprann din al-Islam, ariv enn de bann sitiasion parfwa arive, ki seytan li rod zwe avek ou. Seytan li rod vinn zwe avek ou. Li dir, eski sa ayat la li vre mem sa? Eski sa hadis la li vre mem sa? Eski sa parol sa sahaba la, eski li vre mem sa? Vedir ki sa seytan li rod vinn zwe avek ou, li rod vinn fer waswasa. Alor, letan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn gagn sa santiman, presantiman la, ki seytan pe met dout dan so latet, letan li rant dan Baghdad, li pe dir so bann ostad, ki ostad, ki letan mo pe aprann, mo pe gagn bann dout dan mo latet, mo pe gagn bann waswasa seytan dan mo latet. Seytan pe rod zwe avek mwa, pe rod met dout dan mo latet, eski sa kiksoz la vre? Eski sa kiksoz la vre? Eski sa kiksoz la vre? Li dir, o mo bann ostad, ki mo bizin fer? Li pe demann konsey avek so bann profeser. Me azordi, konsey la pa demande mem sa. Fode inn fini tom dan sa trou la, fini tom dan sa piez la, aster ki pou al gete ki kot ena ostad aster. Aster pou al rod bouzroug. Aster pou al rod bann dimoun ki pou tir sa djinn la, pou al tir sa bann mesanste ki ena la. Azordi, sitan mousalman finn tom dan labases, sa si mousalman finn tom plin ladan. Vedir, ou'nn gagn enn ti lafiev, ou'nn finn gagn enn ti difikilte dan ou lavi, ou'nn finn gagn enn ti difikilte dan ou lavi, galoupe al get bouzoug, al galoupe al get sheikh, e sheikh si ki pou vini. Ena enn ka, li bien delika, me selman mousalman bizin kone sa pou zot pran zot prekosion. Enn madam, li finn gagn enn ti lafiev. Letan li finn gagn ti lafiev, ki'nn arive, li al get sheikh li. Li finn al get bouzoug li. Bouzoug finn trap so sin e dir, "Al madad ya Ghaus Pak." Astaghfirullah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sa sitiasion la finn arive. Mem ena dir ki zenn, zenn tifi mousalman, pir sab li dir, bizin may sa tifi la for pou djinn mont lao. Eski ou etidie ki bouzurgane din zot lavi, eski li'nn amenn sa bann rol la? Eski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn finn ansegn mousalman ki, o mousalman, fer sa bann sitiasion la avek zenn, zenn tifi mousalman? Pa'nn existe sa. Me zis pou anbet sa kominote la, zis pou anbet sa bann mousalman la, ou pou trouve tou bann kalite fitna ena. Tou bann kalite fitna ena. Alor, letan Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pe gagn sa bann waswasa la, li'nn pran konsey avek so bann ostad, ki, o mo bann profeser, ki mo bizin fer? So bann profeser dir, o Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, sa sitiasion ki pe ariv twa la, la to bizin res dan enn sohbat enn wali Allah. La to bizin res dan enn sohbat, to bizin res dan enn frekantasion enn Allah subhanahu wa ta'ala so wali, to bizin res dan frekantasion Allah subhanahu wa ta'ala so wali, li ki pou dres sa kiksoz la pou twa. Li dir, be kot ou konsey mwa pou ale? Li dir, ena enn wali Allah ki apel Sheikh Hamad. E sa Sheikh Hamad la, samem Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so profeser ki li finn aprann ilm tasawuf avek sa. Lerla ki Sheikh Hamad, ki li dir li, to bizin gard tel roza, to bizin fer tel ibadat, to bizin al medite tel kiksoz, to bizin fer sa, to bizin fer lot, to bizin manz sa kiksoz la, to bizin pa manz sa kiksoz la. Sheikh Hamad finn explik sa Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Alor, letan Sheikh Hamad, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn vinn kot Sheikh Hamad, finn tap laport. Lor la si Allah subhanahu wa ta'ala, so bann wali, li rekonet bann wali Allah. Li dir letan ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn vini, li tap laport, Sheikh Hamad ouver laport. Li dir li, ki to bizin? Koumsa mem. Kouma inn ouver laport? Ki to bizin? Ki to vinn fer isi? Pena plas pou twa la, ale. Li dir li enn repriz, li ferm laport. Deziem fwa, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu retap laport. Li dir, "O Sheikh Hamad, mo'nn vinn get ou." Li dir, "Non, non, non. Pena okenn kiksoz pou vini la, ni mo anvi zwenn twa osi. Pa bizin vinn la. Ale, ale, ale. Pena okenn plas pou twa, pa pou les twa osi rantre." Ale, li ferm laport, li ale. Sa bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali fer tes, eski ou ena sabar ou pena sabar? Ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn debout deor mem. Trwaziem fwa, letan Sheikh Hamad ouver laport, li trouv Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pe deboute. Li dir, "To ankor debout la mem? Mo'nn dir twa ale, pena okenn plas pou twa, me to ankor debout la mem." Li dir, "O Sheikh Hamad, gerizon la kot ou, kot mo pou ale?" Li dir, "Gerizon la li kot ou, me kot mo pou ale?" Li dir, "Mo bizin vinn get ou mem." Lerla, dan katriem fwa ki Sheikh Hamad fer li rantre. Li dir, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala, mo bien kone ki to ete." Li dir, "Mo bien kone ki to ete. E mo bien kone pou ki rezon to'nn vinn kot mwa. Me sa enn sabar, mo gete, eski to ena sabar, to ena pasians dan twa, oubien to pena pasians dan twa?" Aster ki Sheikh Hamad, li koumans explik Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, li koumans montre li ilm tasawuf. Ilm tasawuf, sa enn lot brans sa. Li enn lot gran nivo sa. Me azordi, nou bizin aprann ilm shariat avan, lerla ou rant dan ilm tasawuf. Me azordi, nou bann zenn inn devire. Aprann ilm tasawuf, ou dir ou ilm shariat la pa neseser. Me kouma ou pou al kone ki kiksoz halal, ki kiksoz haram? Kouma ou pou al kone ki kiksoz iman, ki kiksoz koufr? Kouma ou pou al kone ki kiksoz bidat, ki kiksoz shirk? Vedir ou bizin aprann sa ilm shariat la avan, lerla ki ou pou rant dan enn lot kategori, enn lot staz ki nou apel li ilm tasawuf. Dan sa ilm tasawuf la, aster ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Hamad pe explik li, to bizin gard roza tel kiksoz, to bizin pa manz kiksoz, to bizin pa manz sa, to bizin manz sa, to bizin fer tel kiksoz, to bizin al medite tel sa, to bizin pran sa, to bizin pran lot, ki Sheikh Hamad ki pe form Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. O moman ki dan lafore, li ti dan lafore, Seytan finn vini. Li'nn trouv enn niaz, enn niaz la finn paret, e li dir, "O Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, komie ibadat to'nn finn fer, e tou bann ibadat seki to'nn finn fer, aster aret la mem, pa bizin fer okenn ibadat." Ki o Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, tou kiksoz seki halal inn vinn haram pou twa, e tou kiksoz seki haram inn vinn halal pou twa. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu panse, li'nn reponn li. E letan li'nn reponn li, li pa'nn reponn li ilm tasawuf, li'nn reponn li ilm shariat. Li dir li ki otan bann ane mo Rasoul finn fer ibadat, pou li zame so bann ibadat, tou kiksoz seki halal pa'nn vinn haram, tou kiksoz haram pa'nn vinn halal. Mwa de zour mo'nn finn fer ibadat, sa de zour la, ki tou kiksoz seki halal inn vinn haram pou mwa, e tou kiksoz seki haram inn vinn halal pou mwa. Sa niaz la disparet. Apre enn ti moman, niaz la revini. Lerla li dir li ki, o Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, inn fer tes avek twa. Vedir ki sak moman de ou lavi, ou mem ou pa atann, Allah subhanahu wa ta'ala li kapav fer tes avek ou. Sak moman de ou lavi, Li kapav fer tes avek ou. E letan li fer tes si, ilm, ledikasion si inportan. Parey kouma sa seytan ti degize, ti vinn an form imin, li dir sa bolom, seki li dan masjid, tasbih dan so lame, li dir li, be eski mo demann ou enn masla, eski Allah ena sa kapasite la pou pran enn samo, pou pas li dan sa ti trou zegwi la, tir li lot kote? Sa boug la, sa dada la, dir li, mo krwar to'nn vinn fou twa. Mo krwar to'nn vinn pagal twa. Enn ti trou, enn gro samo pou kapav rant la, tir lot kote. Seytan dir li, samem ase dada. Jazakallah, li ale. Apre li dir so bann seytan, e o seytan, to trouve? Li kapav tasbih dan so lame. Li kapav so lalang pe bate Allah, Allah. Li kapav li dan masjid. Li kapav tasbih dan so lame. Li kapav pe fer zikr. Me selman li pa ankor konn kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. E samem, enn lot zour, seytan redegiz dan form imin vini. Zwenn enn alime din. Letan li dir sa alime din la, enn masla avek ou, eski Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kapasite la pou pran enn samo, pou pas li dan sa ti trou zegwi la e tir li lot kote? Sa alim la dir li, be mo krwar twa to seytan twa. Si Allah subhanahu wa ta'ala li anvi, sa set later la, set lesiel la, li pas li dan sa ti trou la, li tir li lot kote, parski Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite dan tou kiksoz. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Be letan ou pena ledikasion, lerla mem ki ou pou zigzage. Letan ou pena ledikasion, lerla mem ou fer bann kiksoz bet. Letan ou pena ledikasion din al-Islam, lerla mem ki ou pou rant dan enn presipis, e finalman, letan ou pe pran konsians kot ou ete, ou finn tranpe, ou finn nwaye dan zalalat, ou finn tranpe dan lignorans, ou finn tom dan enn kalite piez, avan ou sorti, papa Sinwa si pa pou kapav tir ou kot ou ete laba. Vedir ki kiksoz fer sa? Ledikasion din. Ledikasion din Islam. Mem Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn al sers resers ledikasion din Islam. Me azordi zour, nou, nou finn aprann enn hadis, nou finn aprann enn sipara, nou finn aprann de trwa bann waqia, vedir gran mukarrir, gran muhaddis nou finn vini, gran faqih nou finn vini. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu finn al aprann ledikasion din al-Islam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn bann sahaba, o sahaba, al sers ledikasion din al-Islam. Me azordi mousalman, nou, nou lespri kot finn ale? Nou pe depans nou bann letan dan bann kiksoz seki initil. Me Quran inn finn met nou an gard, finn dir, "Wal asr, innal insana lafi khusr." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer qasam, finn fer serman lor letan. Vedir letan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor letan, vedir sa kiksoz ki apel letan la, li enn kiksoz presie. Li enn kiksoz de valer. Li enn kiksoz pri mondial sa. Innal insana lafi khusr. Sertin bann personn dan laperdision. Illa allazina amanu, exsepte bann selwi ki finn amenn iman, wa amilu salihat, wa tawasaw bil haq, e wa tawasaw bis sabr. Vedir zis sa bann kat kategori dimoun la ki inn esape e leres tou bann dimoun dan laperdision. Me si ou pe inn depans ou letan dan bann kiksoz initil, ou pa pe mem reflesi ki kiksoz ou pe fer, li kapav kiksoz la li haram, ou pe dir li halal. Kiksoz la li halal, ou pe dir li haram. E sa ki pli gran bebet ankor, pli gran pwazon ankor, ki ou finn aprann enn hadis, ou met ou masala ladan, ou al explike, ou fer li vinn demiertan ankor. Oubien bann kiksoz, seki nou dir, nou tir par nou lespri. Parey kouma Sayyidina Ayyub alayhi salam. Li Allah subhanahu wa ta'ala so nabi. Be li, Allah subhanahu wa ta'ala vremem ti akord li malad. Me sa li haram pou dir ki bebet sorti dan Allah subhanahu wa ta'ala, so nabi, so lekor, li haram pou dir sa. Be ki kiksoz fer ou fer sa? Ariv enn moman kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan ou pe koze, ki seytan vini, vinn dan ou lespri e dir ou dir sa kiksoz la. Ariv enn moman kot ou pa finn prepar nanye, ena pou fer enn diskour, ki pou fer la? La pou al rakont net, net, ou tann sa enn bout lot kote, ou tann sa enn bout isi, ou vinn tann enn bout laba, ou fer tou vinn kichli, apre ou rakont li. Me demin, letan ou finn propaz sa avek enn lodians, lodians la finn aprann sa. Letan lodians la finn aprann sa, li finn met sa an pratik. Li pe mal fer li. Be ziska kiyamat, sa ledikasion, fos ledikasion, seki ou finn partaze la, mem ou mor, ou peye dan sa kabar la. Kifer, din al-Islam, li pa mo papa so din, li pa ou papa so din, li pa ninport kisannla so din. Se apel sa din millati Ibrahim. Enn din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazire, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konbien sakrifis li finn fer pou explik, pou propaz sa ledikasion din al-Islam la. Me azordi nou pe vini, nou pe pran sa din la, koumadir yer li finn vini sa din la. Oubien nou pe pran sa din la, nou pe rakont boukou bann kichli, nou pe fer boukou bann kiksoz, seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem li finn defann. Alor nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfik e amal pou aprann ledikasion din al-Islam kouma bizin e pou aprann meyer ledikasion din al-Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah, seki bann sahaba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, bann tabi'in, bann taba'ut tabi'in finn ansegn nou. E inshallah, demin nou kontigne apropo sa size la. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nou asize avek adab wa ihtiram, nou fer enn ti zikr.